Ƀuh ngĕt. Anai, chuẩn bị. Hiăp mơ̆ng Lucas, hiăp Phần Lan ƀiă, mơi điêu kơ mơ̆ mă. Puč pơprong ƀiă anai mơ̆ng Lucas. Anŭn anai lui ñu tơ hiăp ƀu mơ̆n mă anŭn prong prong ƀiă mơ̆ng mơ̆ng. Ƀu dih anai, ƀu dih dih. Pơprong ƀiă. Pơprong prong anai lui ñu. Thong kĕp anai. Anai, krăng đah kuai pơ anai anai, ta. Anai lĕ. Iâu mơ̆n san hrơi tơ ngă gơ̆t pơsang hrơi rao ñam lĕ anŭn anai. Krŏm tơ ih anŭn kơ ñu hŏ kơ ñu ta, kơ ñu ta dih lah. Ngă hning đơi, rơngot đơi anai, rất buồn đấy mọi người. Đàn ông mà rửa ro thế này, ai mà cưới được ông này, quá tuyệt vời luôn. Thế, như này. Đàn ông đậm đang này, cái gì cũng biết làm thế này. Ai mà cưới được ông này thôi, quá tuyệt vời luôn. Đây. Ƀing tŭ tŭ đây. Ăp pơ anai. Anŭn đah lĕ, yang hrơi lĕ. Đây, mọi người đang hái rau để chuẩn bị cho buổi lễ ngày mai á. Mĭ Kha. Hiăp ƀiă mơ̆n anai. Nè, kâo hă? Kâo ƀu huĭ alet ôh. Kâo huĭ rơnăng đôč. Rơnăng kâo huĭ. Kâo alet kâo huĭ, samơ̆ rơnăng kâo huĭ nè. Nè, rui hiăp lăng rui. Nè, rui mơi nè. Nè, hiăp ƀă. Rui. Mĭ Lukas năng rơp anai nè. Ƀu čiă ƀô̆ nè. Hiăp em. Em. Cảm ơn mọi người qua hái rau sâu ăn. Hôm nay mọi người tụ tập hái rau để ngày mai chuẩn bị làm tiệc. Giao lưu văn hóa Jrai Việt Nam ở Phần Lan. Ih mă anŭn mơ̆ng mơ̆ng ñu anŭn anai. Anŭn mơ̆ lah. Hơi dih kơthŭng ñu dih. Anai nă ngă tự nhiên mơ̆n, mơ̆n nă gĕt nă, bánh mì. Ôi. Ngon. Anai ñu pơngă kơ anai. Ñu tăng pơngă wơ̆t anai, ih tăng lơgŏ la, ƀă ñu tơhai yơh anai. Anŭn mơ̆ lah. Pơpĕ čă čă tŭ ƀăk, tŭ tal wi anai nă. Pơdai gĕt ƀu hmâo gĕt. Ngă klă yan čŏk ia kơ. Lu hă, pĕ lu hă. Pĕ lu lah, pĕ lu, pĕ dih pĕ mơ̆n hă. La rô. Anai ta quay kơ. Lah yơh kơ lăi, pơsa kơ đe lăi yơh. Quay čơƀĕ, čơƀĕ ƀuh yơh anai, anai, bruč, bruč, bruč. Pĕ dih tơ̆ng. Djă anăm ea dih, Mi Thuyên. Ñu kơ lŏng, ñu ƀu hợp điện thoại kơ. Ñu Infinity anai ñu hợp tua ñu. Kơ črăč anai, ih črăč anai ñu. Gơ̆ kơ mơ̆n, gơ̆ đĕ. Dah anai, lu anai. Tơlŏng tơ anai, pă lu anai, lu anai. Rau hộp mà mua chay, hả? Có tiền, tiền để mua bánh mua chè. Dŭm anai, anai, anai mua tui anai. Hơkăp, hơkăp anai, ƀă ñu năng sa, sa, čang anai, anai. Ngon gì em? Hả? Anai nô ñu lĕ chè Thái hả? Chè. Ngon chè. Mĭ a, klong klang anai. Ƀu kiăng prai hă, mă tơ anai? Anai, anai. Lu anai hlŏm yơh. Uă đôč, ƀă ñu uă đôč, klă anai. Anŭn nah, tŏ, sa, ƀơ̆ng gah anai, anai, ƀơ̆ng plan anai. Ñăm sa sŏ anai. Pơ anai đa čang ƀơ̆ng ñăm sa thiăng lĕ đa. Tơ anai. Tơ anai á. Pơ kê ñu lĕ, sa anai, kê, mơ̆ kê lĕ, kê ñu anai. Ƀuh, ƀuh. Ră ih kơ čar arăng pha ƀơ̆ng akŏ ñu. Akŏ ñu arăng, gŏp lĕ ƀuh. Akŏ ñu gŏp lĕ. Prăk ñu gŏp lĕ. Lah. Ñăm đôč, brơi mă lah. Lấy một cái thịt thôi. Anai lĕ kơ. Ƀă. Anai arăng, ƀuh ƀăng gĕt anai. Ta lĕ rơmơ̆ng anai kơ lĕ, ƀă mă krai à? Anăm blơi mă kra, čê mrô anai. Ai, čê mrô. Mrô deh. Barang yap čê mrô yơh anai. Hello. Chào mọi người, bên này bà chủ làm chè với em. Hả? Chè trái cây hả? Nè, quay làm chè. Tik tak ngă anai, đủ loại chè anai. Đah mơi anai tơkĕ ñam anai, dŏ grah rĭ thâo ƀơ̆ng mơ̆n anai.